Já, velkomin á Frelsi TV. Ég ætla aðeins að fjalla um hérna sunnudagsmartröðina, nei fyrir ekki sunnudagsmorgun og þann heila þvóttar þátt í bóði skrújú. Þessi þáttur er alveg kerfisbundi notaðu til þess að heila þvó almenning og e, það eru sérstaklega tvö atriði sem ég ætla að hökka eftir í þessum þætti sem var í, í ásunundæ og það er hérna í sambandi við verðtrygginguna húsnæðislán og, og, og það skipalaga þræðlahald og, og glæpastar sem ég tengt því og svo hérna um dýrakonunar tvær dýradýrkendunar Og ef ég byrja á verðtrykkingarmálinu þá er uh, þetta hjal um uh, að krónan sé ónýtt til þess að uh, hægt sé hann á stöðuleika þá þarf ákveðin hópar á þjóðin að lifa í fátækt að hérna, ef við gangum í öfru bubandalagi og fáum öfru þá verður allt eins og í heimnaríki og að, hérna, að þessar líðar eru, og já, og svo með að bjarga sparnanum hjá uh, líferisþegunum og, og að sparnanur brenn ekki upp, þetta er allt saman reynar líðar. Þa, það, það stendur ekki fótur fyrir neinu af því sem þetta fólk var að segja í kynningarinslæginu hjá húnum gíslað. Sko á Íslandi er rekið það sem að heitir fractional reserve banking og það er rekið út um allan heim að við fyrir aftur í þetta fræga adriði hérna og því að stjórnað í gegnum World Bank og, og hérna allþjóða gældriðsjóðin og í gegnum net roðtjald sæðlabanga. Þar er þetta Fraktional Reserve Banking regið og þeir sem er með uh, uh, þetta bankakerfi, þar er uh, peningagjaldmiðlin, íslenskar krónur, dólarar, evrur, þetta er allt sem að bara klósetpapir. Það stendur ekkert að bakvið þannig að það er fít gældmiðl. Það er ekkert sem stendur að bakvið, ekkert gull, það er ekkert. Og á bakvið íslenska gjaldmiðlin, krónuna, er ekkert gull. Íslandingar eiga ekkert gull. Það er verið að telja fólki trúum að, að, að Ísland eigi ykkur að 14 miljardar í gulli í federalri sörfi í bandarikinum. Það er allt sem að tóma. Það er ekkert gull þar. Þjóðverjar voru að byggja um að fá gulli sitt í baka. Þeir eiga eitthvað slatta tónum hann að gulli, eða eiga eða eiga og þeir sögðu fyrir held í sjö árum þá sagðu þeir, herðu, við viljum koma og kíkja á gullið okkar sem þeir er að geima fyrir okkur og bandargema sögðu bara, næ þið komið ekkert hérna ykkur kemur ekkert við hvernig við geimum gullið ykkar <laughs> og svo þó verðar fóru nú að ganga meira á þá og þeir sögðu, bandargema sögðu í lóginni á, ok, við skulum borga ykkur þetta tilbaka á sjö árum Þá afhendu við gullið og það var einmitt núna uh, afhending núna í hvort það var í þessu mánu eða síðasta mánu og uh, þeir ætluði að afhenda held í 50 tónn að það verið eitthvað sluðis, þessi er þetta 17. að því sem þeir áttu og þeir gáttuði að afhenda eitthvað 5 tónn og þýskagullið var allt saman mert þýskalandi en þeir fengu uppbrætt gull þannig að það er greinlegt að þýskagullið er allt saman horfið og þessna er svona mikil spenna og til því það er einn ástæðan fyrir að það er reðustin í Lípíu að því að Lípíu áttu 150 tonna gull og senlega hafa 5 tonna því verið tekinn til þess að þakka þess niður í, í þjóðverjum en málið er og taland um allt þetta háskólasamfélag og háskólafólk og hálfvitaðna þar að e, þeir e, er að sem er að tala um krónun á gangi eru Evrópubandaleið, sjáu hvað er mikil e, hvað er mikil áróður sem kemur frá háskólanu um þetta að þegar þeir að tala um veika krónu þá er vitað það er vitað að hlutabankakerfi hlutabankakerfi að það mun valda verbolgun það er innbyggt inn í þessa tegund af peningakerfi og þetta vita allir sem eru að vinna í fjármálageranum í Íslandi og í stjórnmálum og í svona kerfi þá skiptir þig mestu máli hvar þú ert gagvart peningaprentvelni þannig að þið sjáuðu hérna að svona er peningurinn búinn til Það leggur einhver inn 100 einingar og þá eru 10% í, í það sem heitir Resurf, þess vegna heitir þetta Resurf Banking og uh, þetta er kannski bara landsbankinn og að, uh, þetta er, er Arjón bankið eða eitthvað slíkt að þeir geta lánað út á þessi, þessa, þessi 100 unit þá geta þið lánað 90 yfirbót. Uh, ég veit ekki alveg hvort það kemur rétt fram hérna, en allavega þá, þá, ef þú leggur tíu inn, þá geta þið lánað hundrað eða þúsund út á þessa tíu sem er lagd erinn. Og þetta er svona peninga mekkanóð, eða svona matadórspil, það sem skipti mestu máli að þegar peningann eru prentaðið eða settir inn í hagkerfið, þá verður mestir þegar þeir koma inn í peningakerfið og e, þess vegna er allir bankamenn svona rosalega ríkir eða bankastofnarnir af því þeir fá peninganna fyrst og bankanir á Íslandi Arjóbanki, Glitnir Íslandsbanki vissum mest þegar ég veit ekki hvað er heitið dagreindar þegar alltaf skiptum nafn að hérna og, og landsbankin, þeir hafa semst heimil til þess að búa til peninga úr akkurat engun þeir eru semst er að lána þeir ekki neitt bara og síðan hef, hef, taka að þeir aður heimili til þess að innhemta vegstæðir Og þetta er peningakerfi sem er rekið á Íslandi. Og svo er alltaf verið að tala um lífurisjóðuna, lífurisjóðuna, lífurisjóðuna að, að varðveita sparnat. Sko, besta leiðin til þess að varðveita sparnat er að kaupa gull, lönd og listaverk. Og af því er sterkast landaregnir og list og, og gull. Og hérna Ég spyr hvað eiga allir minn slífur í sjóðunni mikið af gullu, ekki neitt þegar eiga ekki snitti af gullu sem hún heldur á í hendinni þessi gull hlutabrið hlutabrið upp á þessi til gull, það er bara plat, peningar, líka og hérna þannig að uh, það er vitað það er þekkt staðrænt að þetta kerfi þetta peningakerfi sem er í gangi er með innbyggða verðbólgu það mun aldrei stoppa verðbólga í þessu peningakerfi og það gildir að sama um efruna eða dólaran það er engin munur á því þetta er allt, saman, þetta er allt sama uh, móðið í sömu skál þetta er sama drullumallið allt saman en hins vegar það sem er sérstakt við Ísland og sem að er glæbastarðsefnin það að við hugsa um okkur að einhver takir sér hérna 20 miljón krónalán til 40 ára að þá er þetta það sem að þetta er reynda fyrir eitthvað hári vextir, þetta er 4,2% vextir en ok, það, það er kannski eðlilegt, en þið sjáuð að vextin þú borgar á 20 miljónum tilbaka, já borgar nýr og síðan borgar á 21 miljón í vexti tilbaka og þetta er nú svona kannski eðlilegt og við getum með þess að hækka með það að tala með um að vegstinn er hækka mikill þá erum við getað að breyta því hérna náttúrulega að uh, þá uh, hækkar þessi tala eitthvað örlítið en hún hækkar ekki svona, og síðan koma verðbætunar þetta hérna verðbætur sem eru lagður á, á íbúðalánu í Íslandi er skipuleg glæbastar sem ég, þetta er stríðsklæpir þetta er bara nánast glæpir gegn mannkinni og ég veit ekki hvaða glæpir ekki kallaði þetta. þetta þetta er sko verra heldur en þræla hald að það er þess að verbætur sem eru krabnar á 20 miljón krónalán upp á 128 miljónir þetta var, voru allir sammala um í hérna hjá honum Gísla Martina þetta væri nú bara fínt sko þetta væri frábært til þess að venda, venda lífurísjóðina eða, eða sparna fólks en sko peningan þess að fólk á í böngum uh, það, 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 það er í rauninu engin trygging allir peningar sem er inn í lífurísjónum, það er engin trygging á baku það, þetta er með þess að verða að sýta í afleiður og, og allskonar bara vittleisu og uh, hérna þannig að um, þetta, þetta er, tekur ekki nokkru tali að fólku tali svona þegar að ég mun að sýta linkina og sína fyrir neðan það er bara greinlegt hvaða áhrif þetta, þetta kerfi er bara með innbyggt er bara með innbyggða verðbólgu og hérna og þetta er allt sem hann bara bull og blekkingar Og þið getur nú hórt á önnur vítjó hérna sem ég hef gert um verðverkinguna og, og þá, þá gleypast þar sem ég sem að henni er tengd. En annað sem ég ætla að tala um, það var hérna setna einslæðið í þættinum en það var þetta í sambandi við illa meðferð dýra sem ég er alltaf alfarð á móti ég vil að við séum góð við dýrin okkar en önnur uh, uh, damann hérna sem að satt fyrir svörum hún um séf, ég hef nú lendt í viðræðin við hanna á internetinu þó ég sé að hún hefur svona blokkað múti og ég hef ekki síðan að lengi uh, sem að margi gera sem að uh, er ekki samála mér að hérna, uh, hún var mjög mikið á móti kvalvið og hún er ekki í neinu äh, äh, það sem hún er að segja er ekki í neinu samræmi við einu sem það sem hún er að segja sjálf hún er að segja já þessi grei svín í svínabúanum þau, eru, þau fá ekki að lifa heið hafmyggjum sem er lífi á því að þeir eru neitt eða á því að þeir eru deitt og það er sem er stóra, það sem henni fyrst svagalega vond við, við þetta þetta dæmi en á sama tíma berst hún á hæl og nakka gegn kvalveidum og kvalir þeir eru í náttúrunni frjálsir og hafmyggjusamir þá kannski hefðu við veidum þá þá er alltaf engin hafmyggjusamir yfir því að uh, þá er í einum kval kannski 40-50 tonn af alveg hæsta gæða kjöti sem hæftar að hugsa sér beint úr náturinni og hérna og uh, Sif það uh, sko þegar hún er að tala um svínabúin og þegar hún er að tala um kvalveðar þá er bara, uh, hún skiptur um hatt það þa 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 gilt ekki sömu rögin Þannig að, um, að þetta er fyrir mér og svo náttúrulega hinn, Dúlan, sem var hann að með henni, þekk ég hana nú ekki neitt, sko. En þetta var svona svipað Disney hjálf hjá henni. Sko, það er búið að vera, frá því að Disney var náttúrulega stofnað, Disney fyrirtækið, þá er búið að vera, hérna, heilaþottur um það að, að dýrins séu eins og menn. Og þau voru einmitt að fagna því að dýrin væri núna að fá svona mannréttindi. Og þetta er hluti af uh, áallun hérna, þetta, þessa, uh, þessara samsteipu hérna sem, vitna, sem að, uh, ég, ræður öllu. Og það er hérna í þessu Rand Corporation Já, hérna sjáu þið maður fjörn. Okay. Hérna sjáu þið Rand Corporation og Fabian Society og svo hérna Tavinstokk institút og fleiri, þetta eru þetta eru svona þess að kalla þingtang að hérna þessir aðilar eru sem sagt að þeir sem er að hugsa upp þetta eru svona þjóðfélagsverkfraðingar og þeir viti að þeir sita flúar í matvali og vatn til þess að Uh, hérna sljófka í fólki heilan og hérna og þeir komast að því líka að kjöt hreinræktaði uh, náttúrulegt kjöt eigur greinda výstulja fólki. Þess vegna getur þið alveg bóka það að þetta lið hérna alls að mann þetta lið borðar alveg hákjaða, kvalkjöt eða, eða nautakjöt eða það besta kjöt sem að, sem að jörðin getur gefið, þetta lið borða það saman, og börnir þeirra borða það en það vil bara ekki að, að almenni slubertinn fá við þessi gæði og ástæðan fyrir því að þessi klíka þess að þið sjáðu hérna á 21 markmiðinu, illunatti og, og fleiri slíkum rítu sem ég hef vittnað hérna í að það er verið að nota náttúru réttindi til þess að, til þess að ná kontroli á mannfólki. Að markmiðið er að við höfum einhverja aðganga að náttúrunni. Eina sem við höfum aðganga að til þess að borða er þetta kýtti sem New World Order framleiðir sem að það er bara viðbjóður og ógeð heila þvær fólk eða það heila skemmir fólk og það er allir um þessi bóluefnunum það er gríðalega mikið að heila skemmandi efnum að það er eftirtakta verð að í öllum þessum efnafóknum sem verður að beita gegn almenningi um allan heim og þar á miðal á Íslandi að þetta eru allt saman uh, flúorið allir þessi aukaefni í matnum það sem verður að dæla í, í uh, kemdreilinu Þetta er allt saman efni og element sem hafa, hafa, eru skaðsamleg fyrir heila starfsemi fólks og það er uh, sérstaklega að vera að reyna að ráðast gegn heila starfsemi fólk og síðan bara náttúrulega gegn almennu heilbriði því sjáuð hérna einastofnun hér til dæmis inn í þess að vera í hræðilegu mafíu sem er World Health Organization að uh, þeir vinna, sko þetta fólk hefur allt sem hann líst í yfir að þeirra markmið er, og svo hefur tölunagjum að markmið er að fækka mannkinni um 95% og ég hérna, sko ég reyndar, uh, þetta er ekkit persónlegt gagvart sif, sko ég held að sif sé mjög uh, góð manneskja mm. og það er allins fólk sem var í Johnstown uh, sértruvarhófnum sem að dra bötni sín, sko Og, og félaga sína og sjálft sig, þetta var upp til hópa mjög gott fólk sem var og svona duglegt fólk sem vildi byggja upp gott samfélag en það var undir ákveðinu mindkontrólið, heilaðvetti heila og heilastjórnun sem að leiti til þessara óskapa og ég held reyndar að hún séf sér alveg skýrt dæmu mannesku sem er undir þessari undir þessu kontrolli og hvetana bara til þess að horfa á vídjón hjá mér og, og reyna að sjá samengi hlutana því að, þess að segja, vir, virkar sem bara mjög elskuleg manneskja. En hérna, það er alltaf að ganga eftir með rúf eins og ég spáði fyrir. Það eina sem er að gerast er að það er verið að skipta um heila þóttavél. <laughs> það eru þetta hérna, þessir hérna, þessir hlið hérna. Í mafjóni, Randliðin og Fabianliðin, þeir eru, hérna, það er tölur að vera ergjur hér á millalda, en, en þeir eru samt sem áður undir sama, e, undir sömu stjórn og hérna, þetta er ákveðin taktik að hafa raut og blátt lið Þa, það er eins og Coco Pepsi McDonalds, Burger King þótt að séu sömu eigendunar af þessum fyrirtakjum, þá líður fólk alltaf að það betur eða hefur eitthvað svona ímyndað val og hérna er til dæmis Club of Rome þaðan kemur alltaf þessi frá Club of Rome er þeir mikið með eugenics þið getur séð hérna, videofram er um eugenics það er mikið pæltið því hérna í Club of Rome The Tavistock, þaðan kemur alltaf til dæmis rock bilgjurnar og það og bítlarnir og lauslæti kinnlífi og eiturlífin og, og, og þetta, þetta kemur allt hérna frá Breitlandi, Davinstokk og hérna eru náttúrulega leginið þjónustunar leginið þjónustunar eru í þjónustu Rothschild eða þessara þessara hérna eru í þjónustu bankana, leginið þjónustunar vinna fyrir bankana eru hérna og hérna sjáum við þessi, hérna mafían er hérna og House of Roth, Rockefeller sko Rockefeller, ég þarf hendur að leggja í alveg sérstætt vítjó um Rockefeller, sko þessi Rockefeller Medicine eða allt þetta livgja og lækna kerfi sem við erum með kemur frá Rockefeller og Rockefeller founderinn eða sem, sem fann upp þetta veldi að þeir hérna hann var snákasölu maður þess að sjáu þið svona mikið í læknavísindunum sem við erum að ha ha hamrast með alltaf það mikið að eitri í læknavísindunum sjá krabba með slækningar miðast mýl, að því að dæla eitri í fólk og geyslun sko. við vitum að ef þú vinnur í ef þú erur fyrir geyslun þá farir þú krabba með og lækningin er að fara í geyslun <laughs> þetta er bara þetta, þetta er bara tómt ruggli ef þú Ef þú brennið á kerti á puttana þá er lausnin að fara í, í hérna í loðandi átt með hendina. Að, að þessi læknavísi þetta make a little sense. En ég mun gera sér vídeo um lækna um Rothschild nei Rockefeller medicine. Og hérna en ég vara ykkur við þessari sunnundags martröð ráleikur konar alltaf frekar að koma hérna til mín á frelsitífi til þess að vita hvað er raun að gerast í þjófélaginu og heiminum ég veit að reyndar aðeins hveti hvort þess að styrka með mér að þetta er ekki alveg að ganga upp hjá mér ég hef ekki en þá fengið 18.000 eða sem þú veist fengið hérna aðnúta göldin, ég tel reyndar það sem ég ákveði mannreitt enda mál að eins og með kirkjurnar, að, að aðskilna ríkis og kirkjum þá tel ég að það sé náðs Ég tel að það sé sama réttlætismál og þá er ég svona aðalega eins og ég mögulega á því að fá afnóttagöld alveg svo sér trúarsöfniðir eða trúarsöfniðir hafa rétt til þess að fá kirkugöld eða sóknagöldu eða hvað þetta heitir en endilega að þanga til þá verður það einstuglega reyja að styrka mig og hérna þá líður kannski ekki svona langt á melli vítíu <læður> Takk fyrir, blæðis